Siyabonga Baba wethu longcwele, sibonga Baba ekuseni. uNkulunkulu wethu longetulu kwabo bonke uNkulunkulu. Sibonga Baba ekuthandwa nanamuhla ekuseni. Baba wethu omuhle kakhulu kangaka. Wena Babe unguSimakade, wena Babe unguJehova, ngetulu kwabo bonke boJehova. Ligama lakho Nkosi lingcwele, ligama lakho Nkosi linamandla, ligama lakho Nkosi alehlulwa lutho. Sesikhona ke Babe nasekuseni. Khuluma nami Nkulunkulu, khuluma nelifa lakho Nkosi. Labo loseboleke bona babe kuthi nakulusuku lolo babe khona. Babe siyabonga egameni likaJesu Kristu. Wena uyinkosi lephilako. Baba wethu loyingcwele konke sikunikela kuwena kulesikhathi. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. Ah, asesishayelele uNkulunkulu tandla nanamuhla ekuseni egameni lenkosi. Hallelujah. Simshayele tandla uNkulunkulu ekuseni egameni lenkosi. Hallelujah. Siyambonga ke uNkulunkulu uvusela makhelwane eceleni kwakho egameni lenkosi. Hallelujah. Umtshele uthi wente kahle makhelwane ukuthi endlini yaNkulunkulu noma nina. Hallelujah. Amen. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Malini abazalwana abethe endlini yenkosi. Haleluya. Ngabe kwabangelwa yini kanti emsebentini? Emsebentini ubabona baphuma ngolusiko lwakhona. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Kungoba uNkulunkulu bazalwane bacabanga ukuthi akenteni njalo. Akashayani. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Amen. So ke siyambonga uNkulunkulu bengibabuka nje namhla ekuseni. Haleluya. Babona bakhushuzela babajake emsebentini. Haleluya. Ngalesikhathi ke lisayithela mbamba. Haleluya. Baya kuphi? Baya emsebentini. Haleluya. Uyabona mangabe sekumele siye kaJehova abazalwane bashaya kancane. Haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini. Haleluya. Sanibonani bangcwele egameni lenkosi. Yebo, ungabongwa ngubani nje buka sewuyabonga lokhu sukhona namhla enkonzweni. Haleluya. Kuba ukho ngaba ubongwa ngumuntu. Haleluya. Athi shayele intandla futhi egameni lenkosi. Haleluya. Ngiyambonga ke uNkulunkulu bangcwele nanamuhla ekuseni. Imvula isibusiso. Haleluya. Mtshele makhelwane ethi nathi lo nyaka uNkulunkulu ehlanzeni usibhekile. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Amen. Usibonile. Haleluya. Nkosi yomsamo isibusise. Haleluya. Bakhona ke velele bangasayifuni makethe abethe imvula. Haleluya. Laba ke njani ke lapho labangakalimi. Haleluya. Aba basayifuna ke ukuthi ibe khona. Haleluya. Kanti thina Nkosi yami hey sihlala simanzonzo manzonzo. Haleluya. Lokuthi inkosi yami uNkulunkulu afanele iqhubeke lento enjalo. Haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu, ngicela siyene evini laNkulunkulu nanamuhla ke bangcwele ekuseni. Haleluya. Amen. Haleluya. Nanamuhla ekuseni ngubani angasikhumbuthi abangcwele ukuthi siqale isihloko lesithini kepha kulamalanga lesisibukako. Haleluya. Siqale isihloko lesithini bangcwele? Haleluya. Ayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Ungathi nale ndaba yekuthi labazalwane lo moya uyanda nyalo sibavele balungise lidatha lokhu inshumayelo lebe ikhona ngaleso nokuyayithola bagijime baye kohlala bobuka kafika YouTube ukuthi kwentekani. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Abasafuni ukuthi endlini yaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Ngoba bathi akusinjalo. Haleluya. Mayibongwe inkosi. Asihambele ngubani angasiyena kuthi isihloko sini bangcwele. Lesi sibuka lesi siqale kule Sunday lesisuka kuyo. Lesiqale kuvula ngaso umnyaka. Nasandla. Bebangekho bonke abazalwane. Sithini isihloko? Yebo Bhushonga, sithini isihloko? Lalelani nje uthi uzawuthini. Phela iyabamba le ndoda. Sithini isihloko lesisibukile Shonga? Haleluya, hayi bathi bafuna kumlekelela. Yes, asesifike la. Haleluya, sibuka-ke phansi isihloko bazalwane lesithi foundation. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Sibuka isihloko lesikhuluma nge-foundation. Haleluya. Ngicela namuhla-ke sesihambeni kanye kanye-ke bangcwele siye laphayana encwadini yaMatewu 13. Matewu 13 sawufuna nje verse 1 siye ku-9 bese siyajumpa siya ku-18 siye ku-23. Haleluya. Incwadi yaMatewu, mayibongwe inkosi yasezulwini. Sibuka ke indaba yani bazalwane? Indaba yesisekelo. Haleluya. Mayibongwe inkosi. Bawungahamba nje namuhla njengoba belina, njengoba lina. Haleluya. Bese uyahamba uvakashela emasonto. Haleluya. Ufike ubuke i-attendance emasontweni. Haleluya. Lokho kuyisimboli le attendance lozayithola emasontweni namuhla nje iyisimboli yokukhomba ukuthi i-foundation yaleli bandla iyi-foundation lenjani. I-foundation ongakhona kuyibona ke namuhla ukuthi lo mzalwane lona wakheleke ku-foundation lenjani, lengiyo yini noma wakheleke ku-foundation lenjani bazalwane lengesiyo. Umzalwane lo wakheleke ku-foundation lengiyo uya-understanda lokho ukuthi kumele ukuthi noma ngabe liyana njengoba ngiya emsebenzini kufanele ukuthi ngiye endlini yabo lo. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Kufanele ukuthi ngiye endlini yabani? YaNkulunkulu kuqala bese ngiyabuya ke sengingakubamba ke loka nalokuya sengiqhamuka kuphi bangcwele? Sengiqhamuka endlini yabani? YaNkulunkulu. Asekamfundele ke bangcwele losotholile. Mateyu 13. Haleluya. Sibuka sihloko lesikhuluma ngesisekelo. Haleluya. Impilo yakho nawumntwana kaNkulunkulu kufanele ukuthi umake sure lokho ukuthi yakheleke esisekelweni lesingiso. Haleluya. Ngike ngakhuluma nemakholwa. Haleluya. Uyabona abantu laba noma ngabe liyana make ngambule. Haleluya. Noma ngabe liyana liyaduma, as long nangabe ungi-chairperson. Haleluya. Nkosi yami, utatithola njalo lesikhiya selisondo solo sincencetha la ntanyeni. Wena kumele utholakale ukuphi? Usendlini yabantu yaJehova. Noma lokungenani wena mbhishaphu welibandla, lesikhiya selisondo kufuna sihlale silenga la entsanyeni yakho. Wena kumele utholakale noma kukunini endlini yaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Mangake kwenteke nje umbhishapi angabi khona endlini yaNkulunkulu, ha kwasuka kukhuluma. Noma ke chairperson wangabi khona, kwasuka kukhuluma. Uyathi labanye abantu sebathi chenya ngaleti khiya tala esontweni. Lo sothi Peter uthi sonke nalo athi isikele sakhe nalo yabe nesakhe. Haleluya. Uthole kutshontshe libandla mangabe lina 250 ma members, sothi bonke kumele abe nesikhiya. Hale kude yena ke ngalelo langa endlini yaNkulunkulu lina. Haleluya. Kanti uhlala angethi malanga onke. Haleluya. So uya nawe ngekwejwayela phela ukuthi uyabona lokhu lishaya kanjena ke, ha angiboni ukuthi bathi abakhona bese baba khona ngalelo langa. Haleluya. Awungeke kwabasathi noma labantu basafuqwa ngumoya noma sebafuqwa ngusathane nje ake benta ukuthi bakhulume kakhulu. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Sebamile ke la ngaphandle ke bane kuzwaka akekho umholi. Haleluya. Kanti bahlala bangabi khona vele labantu. Amen. Asesifundeni ke bangcwele, sibuka indaba yesekelo. Haleluya. Mawakheleke kahle, uyabona ukukholwa kwakho makwakheleke kahle ekukholweni, liyana noma alini. Kufana nangalesikhathi uma utawuhamba nje uye lapha esiteki uye kogrosa, noma liyana noma lini uyahamba lina. Haleluya. Kanjalo nasendlini yaNkulunkulu, mangabe wakheleke ku-foundation lekahle utawuhamba. Haleluya. Awufunde ke sihambe kanye kanye from verse 1. Ngalo lelo langa Jesu waphuma endlini wayokuhlala ngaselwandle. Lithi ke iBhayibheli Jesu wenta njani bangcwele waphuma endlini waya kohlala ngakuphi ngaselwandle yebo. And lithi ke iBhayibheli siqumbise abantu senta ini bazalwane saphuma saya kuye saya komtungeleta mayibongwe inkosi yasezulwini sahamba saya la bekunaJesu khona mayibongwe inkosi yasezulwini ungathi labazalwane beba-understanda lokho ukuthi Jesu is the right foundation lesifanele ukuthi sisondele kuye lokufanele ukuthi sakheleke kuye haleluya maningi ema-foundation bangcwele lakakhona la mhlabeni lakehlukahlukene but the right foundation lokokuthi wakheleke lokumele wakheleke kuyo ngulena yaJesu Kristu haleluya ngiyona foundation bandla laNkulunkulu lengatifihli tintfo kukhona ema-foundation lamanye lakakufihlako kukholwa lokungiko haleluya sona ubambelele kuyo le foundation haleluya yile Christ mayibonga inkosi yasezulwini usuke ubambelele ku foundation lengiyo sibili qhubeke egameni lenkosi lithi ke baphuma baya la bemna Jesu khona lesicumiyeko And lithi ke liBhayibheli baba banyenti labantu kwatholakala ukuthi le ndawo ayisekho lapho wakithi athi Jesu nyala sala ngene esikebheni kuze athi ke laba esahleli khona bangamphathamisi yebo Wahlala ekhaya. And lithi iBhayibheli wahlala ekhathi Jesu. Abantu bema ekusenteni. And lithi ke iBhayibheli la lesixuku sasime ekusenteni yebo. Wabatshela tintfo letiningi. Lithi ke iBhayibheli Jesu wabatshela tintfo letinjani bazalwane? Wabatshela tintfo letinyenti. Wathi, Bekukhona umuntu Uthi ke Jesu ke lana bekukhona ke umuntu. lowahamba wahlanyela. Lo wahamba wena njani bazalwane wayawuhlanyela. Hallelujah. Amen. Ekuhlanyeleni kwakhe, Lithi ke ekuhlanyeleni kwakhe lo muntu lo waya kohlanyela yebo. lenye inhlanyelo yawela endleleni. Lithi ke iBhayibheli ke lenye inhlanyelo yenta njani bazalwane? Yawela endleleni kunake lo. Lo kusho ukuthi inhlanyelo yokuqala yawela kuphi bangcwele? Yawela endleleni. Njengoba sikhambile bangcwele njengoba besitha la endlini yaNkulunkulu besihamba kuphi bazalwane? Besihamba endleleni. Haleluya, mayibongwe inkosi yasezulwini. Lapho khanjwa khona abazalwane malanga onke kungabe kuhlala kuthambile noma kuhlala kuqinile. Kuhlala kugandayekile umgwaqo bazalwane uyindzawo lenjani lengcingcekile and lithi ke inhlanyelo yekuqala yawela kuphi bazalwane yawela endleleni yebo. Kwafika inyoni tayidla tayicela. Uthi ke Jesu lenhlanyelo ke lebeyiwele endleleni tafika tinyoni tena njani bazalwane tayidla tayicetha ngoba beyiwele kuphi endleleni yayiwele endaweni la kunokukhanya khona la kungenatshani khona la kuvele khona umhlabathi yebo. Kepha lenye yawela emhlabathini losemadwaleni. Lithi ke inhlanyelo yesibili ifu laNkulunkulu inhlanyelo yesibili yawela kuphi yawela emhlabathini lowulibonjani bangcwele lobo unemathwala aleluya lokusho ukuthi lo mhlabathi wawungekho kuleyo ndawo kwakungomhlashana ngomhlabashana nje lokungenela mkhathini walamathwala yawela khona leli inhlanyelo yebo. Yashesha yamila. Lisike lifu laNkulunkulu yashesha lenhlanyelo yena njani bangcwele yasheshe yamila yebo. Ngobe yayidle umhlabathi lowenele. Yasheshe yamila ngoba lo mhlabathi wawungasilo njani bangcwele wawungesiyo lo mnyele kufana nangalesikhathi nangabe bowulima ulima ngesikulumba ulandzela uhlanyela angeke kufanane nenhlanyelo. Le wente njani lo gale ngelikhuba? Itawusheshe yente njani lena yelikhuba lesandla? Itawusheshe iphume ngoba ayikagcitshelwa ngumhlabathi kakhulu. Bese kuthi lena-ke lebekade ngilandzela sikhuluma itawudileya kuphuma yona ngoba ilekwe yini? Ilekwe kulamagadi. So lokhu iyazama kuhlaba yenyuka iphuma kulamagadi. Yebo. Lathi ngekuphuma ilanga lavusha. Lathi kuthi-ke kwathi laphuma-ke ilanga kulelihlanyelo belihlanyelo emadwaleni, laphuma ilanga kwaphinde kwaba nemoya lohushayo. Yebo. Intombo takhona. And lithi iBhayibheli lokho bekuhlanyelwe kwase kwenta njani mangcwele? Sekuyabona. Yebo. Ngenxa yekuthi yayinde imphanze lelijulile. Ngenxa yokuthi lokhu lebekuhlanyele bekunjani bazalwane, bekungenathi imbanze lethinjani letijulile. Yebo. Lenye-ke inhlanyelo uthi lo mbhali yawela kuphi bangcwele? Yawela emanyeveni. Shothi inhlanyelo number 3 le yawela emanyeveni. Aleluya. Linyeva malimhlaba umuntu ufa ini bazalwane? Uva buhlungu. Aleluya. Qhubeka. And lithi-ke libhayibheli lena-ke lebeyiwele emanyeveni yayo yenza njani bangcwele? Yamila khona lakhathi emanyeveni. Emanyeva akhula ayiminyeteli. Lithi-ke emanyeva akhula enta njani bazalwane? Ayiminyetela. Kodwa lenye yawela emhlabathini lovundzile. Haleluya. Mayibonge mbani wabona bangcwele inhlanyelo lewele elukhuleni. Haleluya. Nenhlanyelo lehlangulelwe. Mayibonge inkosi. Ngiphi leba yihle bazalwane emkhathini walethi inhlanyelo le la kuhlangule khona noma la kunelukhula khona? Yes. Yebo ma. Inhlanyelo lotayibona bazalwane yenta njani bangcwele? Haleluya. Mayibonge inkosi yase lentayibona ibanga leliqhubeka ibe likhaba lelijabulisako yinhlanyelo lehlangulelwe. Haleluya. Inhlanyelo lengahlangulelwanga yenta njani bazalwane? Iba slender. Haleluya. Bese yenta njani bazalwane? Ibese seyenta njani? Ibese iyashintsha ikhala. Haleluya. Ibese seyithatha ini ke bazalwane? Mayibonge inkosi yasezulu. Seyithatha lesimo sekwena njani? Sekubhabhadlela. Haleluya. Ibe seyiyabhabhadlela, seyiba yini bangcwele? Seyiba intombi encane. Haleluya. Mayibonge inkosi. Iba intombi encane ngoba seyilenda seyibhabhadlela, ayikahlangulelwa. Haleluya. So-ke lithi-ke live laNkulunkulu-ke la. Haleluya. Lelenye-ke yawela lami efeni. Haleluya. Lithi-ke leya sifoye into enjani-ke bazalwane? Lena yakafo-ke manje asoqhubeka ecethise egameni lenkosi. Uthi-ke lena lena yawela kuphi-ke bangcwele? Emhlabathini lonjani? Lovundile. Haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini. Haleluya. Lelenye yawela emhlabathini onjani? Lovundile. Haleluya. Qhubeka. Uthi-ke lo mbhali-ke lenhlanyelo ebeyiwele emhlabathini onjani? Lovundile. Ngoba lana kwakulinywe-ke sikhulumba bangcwele. Lokusho ukuthi lo msele wawuvuleka. Le nhlanyelo beyingena ingenisisa. Mayibonge inkosi yasezulwini. Ithi-ke la imila imila emhlabathini, lithi nalina litulu bangcwele lithole ukuthi la lo mhlabathi uyawabamba nalamanzi. Haleluya. Bese-ke lolo kuhlanyelo kwene njani? Kuyakhula ngemandla lamakhulu. Haleluya. Awuye lapha-ke kulo verse 18. Haleluya. Lana-ke bangcwele sibone ethi inhlanyelo ethi ngaphi-ke manje? Leti ngu-4. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Kungathi-ke leti nhlanyelo leti ngu-4 bazalwane tikhuluma ngale ndzaba ye-foundation. Haleluya. Mayibongwe inkosi. Haleluya. Lokho kuthi i-foundation yako konke. Mayibongwe inkosi. Mayibongwe inkosi. Kuko konke lotawukwenta uyadinga ukuthi kube ne-foundation lenjani? Lengiyo. Sibone inhlanyelo leyawela kuphi? Emgwaqweni. Haleluya. Sabona nenhlanyelo leyawela kuphi bangcwele? Ematsheni. Sabona nenhlanyelo leyawela kuphi? Emanyeveni. Sabona nenhlanyelo bazalwane leyawela emhlabathini onjani? Lofunzile. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Leyawela emhlabathini lofunzile. Haleluya. Mayibongwe inkosi. Asewufunze-ke lapha kulo verse 18 egameni lenkosi. Lalelani-ke kutsi. Jesu ke lana sewufuna ke lokuchaza bangcwele, achaze le ndzaba yani, ufuna kuchaza le ndzaba yani yalomhlanyeli, lokho ukuthi lo mhlanyeli usho ukuthini yebo. Bafunda bathi nabeva livi lembuso, kepha bangeke balicondze, bayaye befikelwe lomubi. Haleluya. Uteka ke indzaba uthethisi yebo. Abemuke lokho bekuhlanyelwe etinhlitiyweni tabo. Haleluya, mayibonge inkosi yasezulwini. Haleluya. So ke lana ke lo mbhali ke ufuna ukukhuluma ngale, ukhuluma ngale nkulunga, ngale nhlanyelo lebeyenze njani bazalwane, lebe ingenaso sisekelo lesikahle, lebe yenze njani, lebe imile emgwaqweni lakuhamba khona ini bangcwele, lakuhamba khona tilwane, lakuhamba khona abantu. Aleluya. Uthi-ke mayibonga ubekisa-ke ngale nhlanyelo le, uthi-ke luhlobo lwebantfu lolo lothi nalifike livangele into kanjani bazalwane, lifike lishunyayelwe. Mayibonga inkosi. Uthi nawubiza i-altare ngekushesha bagijime bete labantu. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Makabonga usomandla, anemukele Jesu, athi nje nakaphuma lapha ya, mayibongwe inkosi yasezulwini. Hawu bangani base bayamcala, ye wena la ngikubone lapha nawe sewulapha ngembili, sowenza siyothatha lobubhari-ke manje balabazalwane. Haleluya. Efe kwangathi-ke vele sebaqinisile labangani, athi asuka la bekamukele inkosi, aphinde abuyele kule tingo talelive. Haleluya, haleluya. Uthi-ke lo mbhali-ke lana bese-ke Sathane uyafika. Haleluya. Uthatha lokhu bekuhlanyelwe kalula. Haleluya, mayibongwe inkosi. Mawuthethe Jesu, thatha Jesu, ungamnaki umuntu loseceleni kwakho. Haleluya. Ungamnaki umuntu lonjani bazalwane loseceleni kwakho. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Tati lokho ukuthi yini into lebekade yenta njani ikwehlula, bese uyakhwesha kulolo hlobo lwani lwebantu. Haleluya. Ngoba utawubuyela kulento lelo wenta njani bazalwane lebe uyenta. Haleluya. Nkosi yomzama isibusise. Uyabona nje nangithatha Jesu Kristu bangcwele, kwabika lokho ukuthi ngikhweshe eceleni kwebantu labatawuchubeka bente lokhu lebekade sikwenta, ngoba noma kanjani utatithola nawe sewene njani sewubuyele khona. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Kwabita ukuthi nangabe-ke bayingcwele, mayibongwe inkosi. Haleluya. Njengoba bekade ngoma kakhulu, bese ngiyakhwesha eceleni kwelibhodlela lelitawutholakala selento enjani, selifomile, ngoba utatithola sewenta njani, sewulisusasusa lokufoma la ngaphandle, ugcine sewuthatha lolo kulangekhaya. Haleluya. Kubita kuthi bese uyakhwesha, sewufuna-ke bantfu labanjani-ke manje, labataba ngilento lonjani lo songiyo yona. Haleluya. Mayibonge inkosi yasezulwini. Haleluya, haleluya. Kukufanana nani mangabe ungumuntu lomusha lokholwako, kubalekele kwenta njani, kubalekele kushela nomuntu lonjani elo lo sowubamba bambile eceleni, kubalekele because you like it or not, le ngqondo yakho itawuhamba ihambe ihambe ilimala ilimala ize igcine ilimele, bese nawe sewenda yini, wena leseni. Haleluya. Bayibonga inkosi. So-ke lana-ke kukhulunywa ngalaba-ke lenhlanyelo lebeyiwele kuphi-ke, lebeyiwele endleleni. Haleluya. Endleleni kulugangathu, kwakungena foundation la beyiwele khona lenhlanyelo. Haleluya. Mayibonga inkosi yasezulu. Kulolu hlobo lwebazalwane, lolu hlobo lolufaniswa nenhlanyelo lewele kuphi bangcwele, lewele emgwaqweni. Haleluya. Namhla uyashisa bangcwele, uyashisa, uyashisa. Nguye loya, mayibonga inkosi masinyane sekuphelile ngayo. Haleluya. Wake wawubona umlilo wespirit. Haleluya. Mawuthatha umlilo uthi ujijela uthele spirit khona kuthi gqa. Uthi usathi uthi kucishe. Haleluya. Mayibonga inkosi yasezulwini. Haleluya. Awuqhubeke egameni lenkosi. Lokho-ke kusho inhlanyelo leyayihlanyelwe endleleni. So sesiyichazile ke inhlanyelo ehlanyelwe endleleni. Yebo, qhubeka. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emhlabathini osemadwaleni. Usekuchazwa ke inhlanyelo lebeyiwele kuphi ke manje? Lebeyiwele emadwaleni, yebo. Kusho labo labalivako Kusho labo labalivako lifa lalifla lembuso, yebo. Balemukele masinyane ngekujabula. Balemukele masinyane ngejabula. Kepha ngekubabade kumanzi. Lokho kusho ukuthi inkinga yenhlanyelo lewele emadwaleni bazalwane isuke ingene kufoundation lengesile kahle. Timpande takhona tihlala kuphi bangcwele? Tihlala etulu. Haleluya. Mayibongwe inkosi, yebo, qhubeka. Impande lelijulile etinhlitiyweni tabo bahlala ngesikhashana nje. Kuthi kungavela tinhlupheko nome kutingelwa ngenxa yelivi bese bahlubuka masinyane. Haleluya, mayibongwe inkosi yasezulwini. So-ke lana kukhulunywa-ke lolu hlobo lolu bazalwane, kulolu hlobo lolumemukelako Kristu. Haleluya. Because akakakheleki ku-foundation lengiyo. Haleluya, mayibongwe inkosi. Nasekuqala kuqhamuka inhlupheko. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Kungaqala kuqala inhlupheko. Nango yena ebusuku sewubhaqela umfundisi, akafuni kubonwa ngumfundisi. Hey, ubhaqela bazalwane, akafuni bambone bazalwane ngoba sewenta tintfo letinjani bazalwane letisekumnyameni. Kungako atenta nasebusuku. Haleluya. Ngoba kamhlophe wathi kamhlophe lokuthi le nto lesengiyenta lena seyinto yani, yinto yebomnyama. Haleluya. So-ke nakuqhamuka-ke tinhlupheko lelihlobo lwebazalwane lokuhlobo leliwe inhlanyelo lewele emadwaleni ukuthi nakuqhamuka ini bazalwane, nakuqhamuka nje tinhlupheko. Haleluya. Leti tawufike timuthi nje kancane. Haleluya. Abese ubona lo mzalwane kwangathi le nto yekholwa ayisebenzi. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Abese uyakhohlwa lokho ukuthi bakhona labanye boJobe babekhona, letinhlupheko tenta njani bangcwele, tabaphathaphatha bathi baqhubeka bema because i-foundation yabo kwakuyi-foundation lenjani bangcwele, lebekahle. Wathi noma lo mama asathi la kuye Jobe, yesithandwa sami, Nkosi yami, awufanele wethukele uNkulunkulu. Wathola ukuthi i-foundation yaJobe bekade injani bangcwele, bekade intintile, abe akheleke ku-foundation engiyo. Haleluya. Phela bomama bayajika. Haleluya. Uyabona nje masaba bathe uyagula umntwana, uyahlanza ngalana, uyasheka ngala, uyahlanza ngala, base bayamtshela labanye bomama bathi uyabona nje bani banje lo angakushaya nje afika angaqeda nje yonke lento nyaka lo mntwana. Haleluya. Nanga saphuma naye sekanyenya nalomnyenya. Haleluya. Unyenyelana, hamba uyongena le kule nyanga emini kalopha ukhombise phela kuthi le ndwangu awuyifihla. Haleluya. Nabo banyenye ebusuku. Haleluya. Nkosi yomsamba isikusisi. Makholwela kakhona namhla lawo. Haleluya. Ayanyenya. Haleluya. Ngoba kube nebantu labamtshena ukuthi yewena le nto yekukholwa idinga ukuthi wente njani bese uyayilekelela. Yekukholwa akulekelelwa. Haleluya. Amen. Nkosi yomsamba isikusisi, sikholwa kwento njani? Akuleke lena. Kukholwa nje kuyatimela kube kukholwa. Haleluya. So-ke lo hlobo kwelebantu labayihlanyelo lewele emadwaleni bazalwane. Haleluya. Nakuqhamuka inhlupheko babesebenza njani? Sebayashintsha, sebayaguquka ngoba sekuvele ini bazalwane? Tinhlupheko. Awuchubeke sisi. Kuhlanyelwa kwenhlanyelo emanyeveni. Lana-ke kunenhlanyelo lebeyiwe kuphi ke bantweni? Lebeyiwele emanyeveni. Aleluya. Asesive thi-ke yona ichaza kuthini? Kusho labalivako Isho bantfu labenta njani bazwe bazalwane labalivako yebo. Tinhlupheko maqondzana nani bazalwane nale mpilo. Haleluya. Uyabona sike sathi nasithatha livangeli samu sathi nasithatha livangeli sacabanga lokho ukuthi nawuthatha livangeli kulapho khona kujayiva khona kumnandi khona kani livangeli nawuthatha livangeli kusho ukuthi sewuya kokuqala ke manje uyakuphi bazalwane uya empini. Haleluya. Phela kungabo abazalwane babese baguquka bayayishiya leyo ngoba bebacabanga ukuthi la ivangelini kulakudliwa khona emaswidi khona kanti la vangelini bazalwane kulakukhala sibhakela khona. Haleluya. Mayibonge inkosi. La vangelini bazalwane kula khona sikhala mbamba. Mangabe uluhlobo lolungazange selube lushaye isibhakela bathi nabasathi basikada ube sewucimetile uvele sathana shaye la ufuna khona. Haleluya. Mayibonge inkosi yasezulwini ufike phansi uyintintiti. Eh? Nawuthatha livangeli kufanana nokwakufuna lokhu kufanele ufane ufanana nesotsha lelahlala njalo bangcwele lihleli ligadzile lokuthi nangaqhamuka impi. Haleluya. Phambi iminyaka bangcwele isotsha solo lisethile ukuthi msukane kuyawuqhamuka impi. Lithi nayiqhamuka impi kube khona lamanye amasotsha uthole ukuthi bese lihambe bo-30 years lilahle lesibhamu lihle phansi. Haleluya, abe khona lagcina laqhubeka sibambe noma sekushisa. Impilo yekukholwa uyibamba noma sekushisa. Haleluya. Qhubeka egameni lenkosi. Kuhlanyela kwenhlanyelo emanyeveni. Kusho labalivako livi lembuso. Bayalifa, yebo. Kodwa tinhlupheko macondzana nalempilo nekuthanda. Tinhlupheko maqondana nale mpilo, yebo. Webunjinga uyaye uliniketele livi. Haleluya. Uyabona uma ngabe sewuyakholwa, sanibonana seningibuke ke manje. Haleluya. Uyabona uma ngabe sewuyakholwa. Haleluya. Lwela lokuthi ube nayo ini imali kuze ukhone ukuthenga lokho lokufanele wena njani ukuthenge. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Musa kulwela kufuna ukuthi emakhikhi akho. Haleluya. Mayibongwe inkosi yana wabona lamabhuluko lo mawuqala lapha phansi ibe nazikhulumele nemakhikhi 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 nemakhikhi. Haleluya, mayibongwe inkosi. Wonke umuntu lophila la mhlabeni uyafisa kwangathi lelo bhuluko uthole lamakhikhi aqala lapha phansi sisinyuke azithole noma angu-5 nangala ngemuva. Mayibongwe inkosi. Afune nokuthi kuhlale kugcwele imali. Haleluya. Uyabona ngeke ukhone kubabamba labantu lababili. Haleluya. Nawubamba uNkulunkulu bamba ngolo ngolo. Wabamba uNkulunkulu wabamba nemali. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Imali ngesandla itakutshela lokuthi hayi uyathi namhla funa kuthi mani ngiyokubuka ini ngiyobuka emabhizinisi ami lokuthi ahamba njani. Haleluya. Uva kwangathi mangabe ngale Sunday ungakayi kowabuka ungathi kuningi lokuthi akulahlekela. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. So-ke lolu hlobo ke lebantu lelufaniswa nenhlanyelo lewele kuphi bangcwele? Lewele emanyeveni. Haleluya. Kunohlobo lebazalwane lotathi noma ukhona but emehlo akho abe anake tingo lena nalena. Haleluya. Kungakho phela abangcwele bazalwane namhlanje sebahamba bangene nasendlini yenkosi. Nawuthi uyabuya lapha ubathola nawuthi sewuyabalandzelela sewuhamba nabo nabashona emahlathini sewubathola sebalime imfe yengwenyama. Awuthi hawu, njengoba lo mzalwane lona uyaya phela endlini yaNkulunkulu. Hawu, senguye lona lolungu emabele ngwenyama. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Yini bangcwele? Ufuna banani? Ufuna kuba nemali. Haleluya. Yeyi sasingazi le nto le ukuthi yothi naseyilinywa igcine seyilinywa nala besilima umbila khona abancele. Haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini. Sasicabanga nje ukuthi ngokuthi na ukulima lo kube endaweni la kufihleke khona. Nyalo sekulinywa nje kwala shambe shambe. Haleluya. Akusenankinga mayibonga inkosi yasezulwini. Because phela awumangali ukuthi sesilima nawo nala maphoyisa nala masotsha nawo wathola nakhathi mayibonga inkosi yasezulwini. Kuba ngiwo la kasitsheni R athi thayimani lapho la khona iveni yamaphoyisa lesabo ithayime bafana niphume kungabonakali lapho kuthi niyasebenza. Haleluya. Mayibonga inkosi yasezulwini. So-ke lana bazalwane lolu hlobo lwenhlanyelo-ke leyawela emanyeveni. Haleluya. Inhlanyelo lekhishwa yini bazalwane? Yingcebo. Akekho umuntu longafuni kwenta njani bangcwele. Akekho umuntu ongafuni ukuba nemali. Haleluya. But ithanda ukuyifuna ucaphele. Haleluya. Enye imali bangcwele ungathi iyabathanda labantu la ngathi abayi nasendlini yabani yaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba bona iyabo imali bayithola ngema-shortcut isikhathi esiningi. Haleluya. Bese uyabuka ke nawe sewuyahawukela kanti phela sowungumfana kabani, sowungumfana kaNkulunkulu. Bayekele baqhubeke naletimbo tabo mayibongwe inkosi yasezulwini. Wathi lokho ukuthi kwami kuyeda uthi awufika sikhathi saNkulunkulu noma sekungafikanga-ke ungafane ufe unjengoba unjani. Haleluya. Fane ufe unjengoba unjalo. Haleluya. Amen. Nkosi yomzama isibusise. Awucethise bese siyathandaza egameni lenkosi. Haleluya. Lokusho ukuthi waba ngumntwana kaNkulunkulu wase sewuthanda kuba nemali leningi kufanele ukuthi wathi ukuthi khona lokuthi awucindeteleka. Haleluya. Kuyaliminyetela lifu labani? Lifu langolo, lifu langolo, ngolo. Haleluya. Mayibonge inkosi yasezulu. Waqala nje kuba nemali. Haleluya. Awukabasathi ke namanje ethi soyongena phakathi kwabantu abadala. Uqhamuka ufake itandla emakhikhini. Haleluya. Nemali. Haleluya. Mayibonge inkosi yasezulu. Ngoba imali bangcwele iyamguqula umuntu. Imali ifundisa umuntu bese seyenta umuntu angabi sakhona nekwena nje nekuthi sanibonani. Haleluya. Sanibonani. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Uyaqhamuka kanye ilanga bangcwele mayibongwe inkosi. Ngoba senginganitshela ukuthi haleluya. Namhla ngiba kuleni moto, namhla ngibeka imoto. Haleluya. Nganye ilanga ngiyamisa mayibongwe inkosi. Ngisethe ke kwekuhamba ke la. Ngiyamisa le kumathetha kanti kunomuntu ososhayile bangcwele. Lokho ukuthi uyeda manje nami angimathi. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Ngiyamisa ke le kumathetha. Eyi nayiqhamuka nami ngiyayibuka le moto ngiva ngiyayisaba. Yi. Madoda. Imoto le nje ngiyayimisa ungishaya ngothuku kanti uza ngakimi yena lona longishaya ngothuku. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. Uyafika-ke uyafuna bamkhomba nasekhaya. Haleluya. Sengibona sebashaya abantwana la bashaya babesihlola ukuthi ngabe sowukhashane kanganani lapha kunomuntu lokhona. Haleluya. Lokufuna wena hawu. Ngitshele nangihlangabede hale sengivele ngiyema nje laphana ngesesitolo kaShaba ngithi angisale ngima kunemoto le kuthiwa kasuke ngayo le angifuna mina lo ahamba ngilale. Hawu ibona iyaqhamuka ungathi kule moto lena lengishiyile iyona ngembala naye sowuyifunda sowuyabona ukuthi kuyobe nguye lo mfundisi. Ngithi hayi ngase ngiphumele la mgwaqweni azongibonisisa kahle. Haleluya. Nangembala ngibona uye uthi nganguwe lo mfundisi. Nangembala uyathi ngithi ngiyini uyathi uyangithatha ubuya nami. Haleluya. Ngithi ngongishiyelani ongithela ngalutho. Haleluya. Uyofuna umuntu longamazi. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. Haleluya. So kuningi lohamba wena njani ukufunde ngakho ngithi-ke haleluya mayibongwe inkosi. Umuntu angacaba nemali bangcwele uyashintsha. Ngisho wakhe umuntu bazalwane lo lonemali uyayibona nje ayifanani nale yakho. Haleluya. Umuntu. Longenamali uyayibona nje i-walk yakhe nokuthi le-walk lena lo muntu usemhlanganweni omkhulu, haleluya, ngoba thimba thihlangane, haleluya. Uma unemali ngiyakutshela ngisho edrobheni uyabonakala uthi umuntu umbona noma lapha khashana ukumvusela, no, haleluya, uhamba kahle imali yenta njani bazalwane, ihamba kahle, but thani uba nayo uyiqaphele lokho ukuthi ayikususi yini ebukhoneni babani bababe, haleluya. So-ke make sure lokho ukuthi kukholwa kwakho kuku-foundation lekahle. Kukholwa kwakho akungabi kukholwa lokuthatheka kalula nje, uthathwe bantu bakungenise etintweni thabo, haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini, haleluya. Balilikholwa leli foundation kahle, musamba likholwa lelihuhekako. Mayibonga inkosi yasezulwini, haleluya. Sengifuna kuthanda and angathi nokuthi-ke wena kulethi inhlanyelo lethi ungiyiphi, haleluya. Mayibonga inkosi yasezulwini. Kunabo lo mgwaqo hlanyelo yewona emgwaqweni. Mayibonga inkosi yasezulwini, haleluya. Namhla ula, kusasa ula, namhla kusasa ula, namhla kusasa. Lokukholwa kwakho akunayo i-foundation, haleluya. Mayibonga inkosi yasezulwini. Wabona lapha beshaka makhelwane nokuthi bagcina baphuma bathole i-three slice, nabo basale sebaphumile sebashona ka-three slice, sengisala ngedwana la. I-foundation engesile kahle, because la kuphela lama-slice lapha utawuphinda ubukelele indzawo la utawathola khona, haleluya. Bani ku-foundation lengeke inyakanyakatiswe kalula noma ngaqhamuka kugula, haleluya. Wathi lokuthi ukhona lwenyanga lengetulu kwetinyanga tonke, nguJesu ligama lakhe, noma kuqhamuka tinkinga ekhaya, haleluya. Bayibonga inkosi. Ngubani lokho wabanjwa tinkinga abazalwane bagcine sekude nalakuhlala? Akwenteki, haleluya. Noma leti nkinga bazalwane tisibamba, kusuke kukhona inkinga yethu sifuna kube kuningi kakhulu, haleluya. Hlani lokulokukhona kuphele kuthabe sekungena lokunye, haleluya. Bayibonga inkosi yasezulwini. So bani ku-foundation ke lekahle na umfana kaNkulunkulu. Uyawabona nje lamalanga lawo mabi, laba labala ngekhathi endlini yaNkulunkulu bayaphuma, bafundisi lesinabo bayaphuma, haleluya. Bafuna ukuthi amabandla ente njani bazalwane, agcwala athi ma ungaze ucabange lokho ukuthi bayadlala. Mayibo, ucabanga ukuthi inyanga tiyabenyanya, bafundisi ukuthi bakhuluma kabi. Hayi, yinto labayentako, haleluya. Bayahamba ebusuku bafuna letinto, babuye bagcwale bazalwane, babe banyenti. Kutakusita ngani kuzuza live lonke, ekugcineni ulahlekelwe impilo yakho? Haleluya. Bani foundation lekahle, yakheleka foundation lekahle lenJesu Kristu, haleluya. Nawakheleke kuleyo foundation le, you rather ufane ufe uhlupheka, but nasifika ekhaya utawuba yini kusasa? Nguwe lo tawube ubalawula, haleluya. Ase sithandazeni manje. Siyabonga baba wethu longcwele, sibonga babe nanamuhla emini yasekuseni, sibonga babe kuphakama kwelifu lakho, Nkulunkulu wasezulwini, sibonga babe kusilungiselela, sibonga babe kusakha kwakho, Jehova longetulu kwabo bonke boJehova. Ligama lakho Nkosi lingcwele, ligama lakho Nkosi linamandla, ligama lakho Nkosi mali alihlulwa lutho. Siyabonga babe kusiyala kulo mnyaka wa-2026, baba wethu wengcwele, ukuthi asakheleke esisekelweni lesingiso, asakheleke esisekelweni babe lesingiKristu, baba wethu wengcwele, ngoba leso sisekelo asinyakathiswa timo. Baba wethu lwengcwele, egameni likaJesu sesamile babe kungene ey'sekelweni babe lezisanyasanyaswako. Baba wethu lwengcwele, siyabonga babe naba abantu abakho nami mina Nkosi. Ngiphe amandla ubaphe nemandla Nkosi. Nangiya nemlalele Nkosi, naye muphe amandla. uNkulunkulu abuyele akheleke esisekelweni lesingiso. Babe siyabonga wethembekile. Ungusimakathe babe. Awehlulwa lutho wengamela umhlaba nemazulu nako konke. Uyinkosi yaphakade, ungusimakade longehlulwa lutho. Busisa lifa lakho nelifu lakho babe. Namanje babe sinikela ngekholwa lokho kwelihle igama laKristu Jesu lweNkosi. Amen. Haleluya. Sesishayeleni uNkulunkulu tandla egameni lenkosi. Siyabonga ke uNkulunkulu ukusihola la kulolu suku lwanamuhla kusihambela. Haleluya. Mayibongwe inkosi yasezulwini. uNkulunkulu anibusise nonke. Seningaphuma bazalwane.